Guarani ñe'ẽ ha iñe'ẽ porãhaipyre. Mbo'esyry mbohapyha. Maitei rory maymávape mbo'epyrã ko arapegua mombe'urã ha upéva rupive jahecháta omombe'u hembiapo hogayguakuéra ndive, omombe'u hembiapo iñirũnguéra ndive, omombe'u hembiapo mbo'ehaopegua. Ñama'ẽmi ko ta'angáre ha jahecha mba'épa ojapo ogaygua. Sy ogueroja y. Túva omopotĩ ogypy. Mitã'i omopotĩ mesa. Mitãkuña'i oitypei. Ñahendumi ko moñe'ẽrã. Ñande rogapy. Ko'ẽtĩ jave, ña Susana opu'ãma iména karai Silvio ndive. Iména oñembosako'i oho hag̃ua imba'apohápe. Ña Susana katu omorambosáma mitãnguérape omondo hag̃ua mbo'ehaópe. Rodrigo, pe michĩvéva opyta tupápe hasykatúgui. Claudia ha Roberto ndovy'apáikuri mbo'ehaópe upe pyharevépe. Ojepy'apy hikuái ipehẽngue hasývare. Pe kuñakarai hembiapo pa'ũme ndohechagíri imemby hasývape, omokunu'ũ, omopohã'u ha omongaru. Asajepotávo, ojevy mitãnguéra mbo'ehaógui ha ojuhu Rodrigo-pe hesãivéma. Claudia oñangareko ikyvy hasýre ha Roberto oike kosináme oipytyvõ isýpe. Rodrigo oguapy hendivekuéra mesápe okaru hag̃ua, na'ikyre'ỹmbáiramo jepe. Asajekue, oke hikuái upéi mitãnguéra omoñe'ẽ aranduka mbo'ehaopegua. Túva ojevy ka'aruetéma imba'apohágui ha ojuhúma hogayguakuérape vy'ápe ohechajoahína téle. Ohetũ peteĩteĩme ha omboguapy Rodrigo-pe hapypa'ũme. Oñembosarái ita'yrami akãraguére kóva opyta peve oke. Ohaiva'ekue Feliciano Acosta. Mba'emba'épa ojapo ña Susana rogaygua. Ña Susana. Opu'ã, omokunu'ũ, omopohã'u ha omongaru imembykuéra. Silvio. Opu'ã oñembosako'i oho hag̃ua imba'apohápe, ohetũ peteĩteĩme. Rodrigo. Opyta oñeno tupápe oke. Claudia. Oñangareko ikyvy hasýre. Roberto. Oguapy hendivekuéra mesápe okaru, omoñe'ẽ aranduka. Ejepy'amongeta ha emombe'umi ñe'ẽ ayvu rupive, audio, ha emondo ne mbo'ehárape. Mba'épa rejapo nde rogaygua ha ne angirũnguéra ndive pyharevete, ka'aru ha pyhare. Avei, mba'éichapa ejapo ne rembiapo mbo'ehaopegua ko cuarentena aja. Aníke nderesarái, audio rupive ejapo ne rembiapo ha embohasa ne mbo'ehárape. Néi terehasa porãite ne momaitei mbo'ehára Virginia Gómez ha Freddy Acosta.